Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты зындгонд хореографтӕ. Уыдоны хсӕн Уӕрӕсейы Федерацийы кафты ансамбль «Ритмы планеты»-йы къухдариуӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы адӕмон артист, академик Борис Санкин, Уӕрӕсейы Махмуд Эсамбаевы номыл аивӕдты скъолайы къухдариуӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы адӕмон артист, Цӕцӕны паддзахадон ансамбль «Вайнахы» солист Докку Мальцагов, Татарстаны кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Айрат Хамедов, Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист Касаты Галина, профессионалон зарӕггӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Тайсауты Олег. Зындгонд хореографтӕ дыууӕ боны дӕргъы аттестаци уагътой паддзахадон ансамбль «Симд»-ы солисттӕн, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной иууыл хуыздӕр кафджыты. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, цӕмӕй ансамбль ногӕй ирон культурӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвдиса, уый тыххӕй кӕцы артистты равзӕрстой, уыдон хъуамӕ ӕппынӕдзухӕй сӕхиуыл кусой. Хореографтӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстойнаг кафджытӕн ис хорз аивадон потенциал ӕмӕ сын хъӕуы баххуыс кӕнын бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ схизынӕн. Уый тыххӕй та сӕ фыццаджыдӕр хъӕуы профессионалон ахуыргӕнӕг. Потенциал, то есть от природы они очень талантливые, но у них практически никакой нет школы. А сегодня хореография требует универсальной подготовки и классического знания, классического танца, и народного, и современного. То есть очень много. Вот этой школы вам не хватает. Я думаю, что вот мы постараемся вам помочь. Формируют ансамбль, укрепляют, чувствуется восстановление и такое дружелюбное отношение людей друг к другу, приезжим. Это тоже приятно. Паддзахадон ансамбль «Симд»-ы скондмӕ бахауын фӕндыд бирӕ фӕсивӕды, кӕцытӕ дӕргъвӕтин азты ахуыр кӕнынц кафӕджы дӕсныйад. Къамисы уӕнгтӕ фыццаг рады домдтой, цӕмӕй артистты архайдыл зыной кафты эмоцитӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕгмӕ хӕццӕ кӕной йӕ уд. Уый тыххӕй та зӕгъ фыццаг рады кафӕг йӕхӕдӕг хъуамӕ ӕхцондзинад иса йӕ архайдӕй. Нӕ республикӕмӕ сӕ балцы фӕлгӕтты ма цытджын уазджытӕн фенын кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр. Уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд театры ног бӕстыхай, цыран кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон.